Jag merengang cara uber maling. Yén monto suba sumeken baos gelah kapining paukudan pamané. Da ngudiang dadi paman mara teka tangkil, tur mani ngrengang kipekan pamané. Yén monto suba bang gelah paman titah. Sing prasida mirib paman nyalanang titah gelah ento. Mirib tuna, catu né tunas paman dini di puri. Da mawanan paman mara teka tangkil mara kapining gelah. Patut paman. Nang ngudiang paman kedis. Sugra, sugra, sampunang salit arsa riin. Dikénkéné gelah sing salah tampi. Yén monto sumeken baos gelah kapining paukudan paman. Dang tekaning teka mara paman teka tangkil mara kapining gelah. Alon-alon, dumun Ratu Déwagung, alon-alon. Puniki kawéntenan nangé. Lit kanti akéh, panjak sami akéh. Yén kauningin minakadi daya nayan titiang, punapi dadosné? Majanten Ratu sareng titiang kadi dana. Takénan titiang riin, paman dadi paman mara teka, asapunika sepatutné. Pangalus gelah, matakon kapining paman. Oh, yén kéto kajumunin, Paman, Paman Agung pangabih dini di puri. Kemudian dadi paman mara teka tangkil mara kapining gelah. Bageng, napi kémaon titiang wau prasida nangkil sakadi baos I Ratu. Mangda sida titiang ngebadap I Dioka. Turan sané mangkin sampun risedek titiang ngiring ida ka tengah segara. Sampun pragat antuk titiang, sampun padem. Sananing titah gelah, nénten malu. Tegarang mai, Paman. Oh, mawinan titiang. Nén malu, Paman. Né ngawinang Paman kasép teka tangkil mara kapining gelah. Suba Paman nyalanang kénkén winayané, kénkén sananing titah gelah Paman suba nglaksanayang kéto. Men kénkén. Suba Paman mrasidayang. Bageng, sampun margiang titiang titah dué. Sakémaon kantun titiang malih pitung dina nyelah minakadi wénten liadayangan, napi wénten kampih, napi nénten. Nénten wénten majanten, sampun dianak wénten ring tengah basang pih, sampun mati. Nggih. Yén kéto ja atur pamané, baktin pamané mara kapining gelah. Nggih. Mautama pesan dadiné paman. Sing pocol gelah nganggon paman pangabih dini di puri. Paman. Titiang, Raden Agung. Kéwala ada né sepetang gelah di kayun. Mapan di cening kualon gelah suba prasida ban paman. Ngilangang duni uling di puri. Dané jani ada lantas pianak buah basang gelah. Buka ya i cening Bédawati. Idi anak Bédawati. Bener. Napi punika? Mirib paman inget. Kénkén Prabu Kolang Kaling itu mapica ngaturang arta brana mai ka puri mara kapining gelah. Mapan gelah maan majanji masemaya kapin Prabu Kolang Kaling. Pang prasida nyuang ya i cening ayu. Kéwala disubané kayun-kayunin gelah. Yéning kanti i cening ayu né dora lakar nyuang, lakar kajuang. Pianak gelah kakudiang. Dadi apa dini di puri? Sing prasida ban gelah lakar ngitungang, lakar ngenahang unduk itu. Né jani kayun gelah sing jadul lén paman. Napi kayun? Pang prasida i cening ayu buah basang gelah Bédawati. Kajuang kapin Prabu Kolang Kaling. Né jani suba gelah kelawaning paman lakar mawinaya. Uli kénkén ja ban paman. Pang prasida nyén i cening ayu. Pang kurang-kurang. Suba ngresep ban paman. Yén sampun minakadi wénten tir pujanan Ratu, duk kapan sida antuk Ki Agung Amatya, jeg pragat. Yén sampun. Kéwala Paman nawang kéngkén gegaduhan cening Bédawati. Yéning kanti ya leka kéto. Niki sampun ané kamanah ring sikian. Yén nak nyem-nyeman. Pamargin. Sing kén ngugu kén raos nak tua. Sing dadi orén, pengkung, jeg pragat melali. Sing inget kapining geginan alus ngudiang kadén jeg pragat melali. Né jani kayun gelah. I Cening Larasati suba ngancing ada dini puri. Jani ada I Cening Bédawati. Né jani I Cening Bédawati. Dong. Iya, angkenin pamadan I Cening Larasati. Mangda ida ngangkenin, mangda ida mapadan Larasati kéto. Nah. Dong. Santukan titiang wakéh madué parekan Ratu jani iriki. Sampunang sangsaya malih wénten barang jani patang katur titiang. Yén kéto, Paman, suksma gelah kapin atur Pamané. Kéwala di tepengané jani cening yén suba kalih jani yén ia ada di taman. Nggih. Jani lan rumrum ia di taman. Orén kéngkén kayun gelah kelawaning keneh. Yén sapunika durus, banggiang titiang tuturi lampah di Ratu Kepati Giri. Inggih, lan digatiang. Nggih. Déwa Ratu, ramé luar biasa. Tepuk tangan untuk penonton. Déwa Ratu, nyén ngadén kéné penontoné. Sinah penonton penasaran. Kéngkén ya drama lansia jani. Aduh, di kéné-kéné kadén sing iba suba ngelah cucu. Beran ajak nu kan masih kadén iba bajang cenik. Ah, aduh, bé bapak né mabaju selem to aéng kedék né. Aduh, pasti kadén né raga nu bajang asli lo. Aduh, nah tan kéngkén, jani yén di tengah kalang né jag asli bajang. Kalau yén jumah ba ada. Aduh, jag prajani masruyuk pang bayué. Di kéné-kéné bo, Déwa Ratu dibi sanja ngipi kanti. Aduh, kéngkén iraga kal ngigel di Art Center, oh, gitu. Nu ya bayu gedé jeneng gitu. Né ba lantas ngiring nak bajang. Ida Dwagung Istri Bédawati. Masemeton lantas sareng Ida Dwagung Istri Larasati. Kéwala Ida nak masemeton tumin. Ajin masemeton tumin Déwa Ratu. Lulut asihné masemeton. Kéwala ibuné da berbeda kenehné. Yén kéngkén kadén to, di kéngkéné Ida Dwagung Larasati bén sayang anggo. Di kéngkéné bén jelék anggo. Né bo sing kekeneh ban. Yén okané bo curu okané mirip jo yén bajang-bajang jani nak sing dadi atur. Ané tua bebé, pang kéné, pang kéto, pesu sing dadi, kemu sing dadi, panakné ba jeg mlilan, mlindeng. Di kéngkén-kéngkéné bén, saget ba di kamaré bén ngajak nak muani. Orang sing kén méméné kéto. Iraga lén pidaneng, kadi rasa nyledetang batan sipah sing juari. Aduh, yén jani lén, kuala nyén makita to kemu. Yén né muani makita kén né luh, né muani melali sik né luh. Yén né luh makita sik né muani, saget di kamar né muani mengkeb. Nah, biasa to. Dwagung Istri Bédawati ja ya né. Déwa Ratu, uling jam 1 mapayas. Mémé, kayang jani sing suud masih. Yén iraga lén. Oh. Kalau maman waktu 5 menit pesu. Apan kéngkén mayas masih nu kéto. Belentek potongané. Anu bén, yén kamu payas iraga préntah, oh, kéné kuangan kéto kuangan. Ya kéweh baneng iring nak kéné. Kakang istri. Lén. Berarti ajak moné nak nu inget kén drama. Déwa Ratu. Wau bén liu dingeh tiang nak paling. Kéngkén. Paling kadéné di Ksirarnawa ada drama. Apa? Ijo adané to di Ksirarnawa. Makéré ngigel. Kéngkén. Terik mua malu. Pang sing maplilutan bunguté. Apa? Ksirarnawa kadén nyinasi makesir. Apa dan to? Wau, Bu, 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 paling tiang ngalih drama gitu, nih. Ajan. Oh, mara liu nak tinggal jang gitu. Enggak, Mas. Mara, Bu, Bu, paling tiang ngalih drama, mara blés gitu teka meluas. Mara blés gitu meluas. Yah, Déwa Ratu. Oh, Déwa Ratu, eh? Napa dingeh tiang meringkes? Oh, meringkes. Napa dingeh tiang meringkes, Mén Dukuh, kata bener. Sajan, saut encang ya bener-bener. Kéngkén, Bat, kéngkén, Bat. Napa man mante, kata tiang. Oh. Darpana ba tata ba. Kalih umah lima kén banjaré. Ilang uling Balé Dangin. Paling banjaré ngalih-ngalih bangkén Mén Dukuh ké. Yé, tau-tau. Samping tukadné dini jrégég kéné udah bungan jepun. Coba pikir to. Pocol nuduk bungan jepun. Jani 15 tali ya kilo. Daya kan? Pada nak nu pidan di 100 tali, baik mudi jo ada. Dua dayané 15 tali, ba di diana nuduk bungan jepun. Ba di mall ya ngadep ba di diana gitu. Ya kuda 15 tali ya. 15 tali. Rugi. Mak, mak yang ditu, ya kuda. Wih, sing ningeh orta. Don? Di Ubud né di Sayan gumi né. Oh, gumi, gumi anu driko. Gumi Torres to. Torres to. Mon? Déwa Ratu. Mak ya di Sayan ja kuda. 1 M. Aduh, yan pakéto kal kirim kemu Jepuné nah. Ya ngapa kemu? Aduh, telung, telung, telung. Jepun kan ngelah, Jepun kan. Jepun kan, asli Jepun. Kirim kemu. Nggih, yan 1 M. 1 M, 1 kilo. Punyané wah 5 pun kan. 5 pun ya 1 M. 1 M. Aduh, demen. Tanah bén duang arel. Nyi ngelah bungan Jepun matataang sertifikat. Bok mung. Pada nak saja bungan Jepun iki 1 M. Saja. Jepun. Oh, nah, ini kéné naé. Man, man. Pertama yang tadi nak bajang adalah penampilan. Nah. Biar orang drama lansia. Lansia itu artinya? Lanjut usia. Tapi cang nyelekak dini sik generasi ini gitu. Pang misi masih né. Menen né basil né generasi kéné potongané. Embe apen kéné, kéné masih titiang perintah atu. Engkén. Kéné kuangan bungut empos. Bes saja batak orin meli pupur kan sing mataguang amat ya. Men suba aja beliang pupur. Apa? Pupur Sari Ayu. Apa Sari Ayu? Orin meli Sari Ayu, Sari Rapet beliangi cang. Monas pedang. Yang penting kan misi sari. Beda fungsinya. Oh, yén Sari Ayu fungsiné? Pupulan sari-sari membuat diri paling cantik dan ayu. Kalau sari rapat, kumpulan sari-sari membuat diri banyak empat. Aduh, yén moné gedéné kéngkéné ngempat tergantung ja perawatan. Ih, deketané cara pragawati, eh. Lemon tea. Nih, bengkok, bengkok. Apa tuh, apa tuh? Napi, napi? Lemon tea. Eh, mara dingeh, eh. Wah, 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 apa? Wah. Lemedi. Bah. Ibu sing ten mau balik TV. Di TV apa di lemon tea? Oh, lemon tea. Lemon. Lemon. Jeruk. Tea. Teh. Artiné? Lemon tea. Kudiang? Teh rasa jeruk nipis. Kudiang tuh, kudiang. Setiap hari minum teh rasa jeruk nipis. Oh. Kéné pada déné. Oh. Teh rasa jeruk. Berubah, nipis. Berubah. Oh, berubah. Berubah sekat minum jeruk nipis, eh. Ah, man, man, berubah. Jeruké nipis-nipis, eh. Ah, yén Kor Déwa? Cang nebal-nebal aja. Apa perubahannya tuh? Artinya jeruk berubah. Adi bisa kéto, Adi. Yé. Yén bener né minum jeruk nika kan. Wah, nipis. Kulitné katama tuh kayak gitu. Oh, bo. Yén kucit makan kulit debong, ngedénang lu. Ngedénang. Iraga kulit jeruk bakat daar kéné badadiné. Ngedénang. Tapi sing kéngkén. Nggih. Angkal né bang ranang biar kudiang merawat déwéké, tantangan hidup tuh besar sekali deh. Oh, sampun yén dados sampun. Cang nak makita sing nganten sebenarnya. Ah, doké tuara raga, nyanan kadung kelewatan nyén kalau ring Rido kok raga. Né bepikir ya. Timpalé mara 6 bulan nganten di Pesaga. Engkén. Pidan fotoné cerit, cerit, oh, cerit. Gitu. Ah, mun. Aduh, jani baplai-plai ya nang. Mun dia baplai-plai lantas bapané kéngkén. Pidan bi Déwa Ratu di mara matunangné tepuk baya iraga sing ngajak tunang, ya ngajak tunang. Ah, engkén. Mesra luar biasa. Ah, mesranya? Déwa Ratu. Kéngkén mesrané. Teklik kita batis tanya. Ah. Dina ya. Tunangané kéngkén. Né muani kita batné. Apa di kéngkéné aja ke pura ke Maseti bareng-bareng. Iya natar sanalné. Wih, ané muani natar. Ah, nélo ngaba pemuspaan kéné nyincing ama. Hati-hati ya, gitu batné. Ah, amat tuh tresnané makilit. Tresna sekali. Bo nganten, terus. Nggih. Basang gedé. Misi nyuun banten. Nggih. Masana tinjek. Tapi kita Nya ya cara ogoh-ogoh nih, Don. Ah, nggih, Don. Tenang, Dim. Aduh, berarti sing cang sing percaya kena wani-wani. Oh. Di perlu manis, nyunyur manis. Inggih. Oh, ge nganten, kali meceki kan asli. Aneh. Tinggal di tiang pro tugas pengantin ini, nah, nika, pro tugas nganten ini intip kan asli nganten. Oh, cang lemo sing ngelagaé ngintip pengantin. Tinggal tiang kok intip lah. Unduk kéné, raga kan membantu yo. Nggih. Membersihkan kamar pengantin, begitu nyalana undangan, yu begaé karena timpal nganten to. Oh, berarti cara pembantu. Ah, kamar pengantin mah genep misi. Napi sih, ya? Telepon, tet dek, sofa, softek. Magenep misi gitu. Nggih, nggih. Kan ke kamar mandi misi. Woi. Ngudiang kamar pengantin misi kamar mandi. Ati bisa di kamar nih. Pangalung pengantin magupek. Nak ngudiang bisa magamel tukang. Pak Onceng, Pak Onceng, Pak Onceng, Pak Onceng. Begitu dasang. Nggih. Pas sedang anu tuh dompet kat abo kamu. Tahu-tahu jag hilang dompetnya. Inget man bersih-bersih di ruang pengantin. Nggih. Bakat temu yang pas bawa pengantin sedang di kamar mandi. Begitu. Tinggal ya serius, serius gitu. Manus bener jak dua gitu. Oh, berarti man kesempatan kamu ngalih-ngalih dompet. Oh, bener. Baru kebet tanlong na dompet cang selep. Begitu, iki enak. Celep cang tanlong. Oh. Ya mecelep tanlong. Pengantin ngebles di kamar mandi. Aja dua. Eman ngangon, kan ngangon pakaian biasa. Pengantin besul di kamar mandi. Oh, betul. Tahu dia langsung menék ranyang. Begitu? Cang nu tanlong ayo. Kengkeng cara. Oh, ngentot cang sing bani. Begitu menék ranyang langsung merayu, merayu. Tak, kengkeng. Mata yang lentik. Siapakah yang punya? Kita buat nenek mani. Saut elo. Kengkeng. Aduh, jaja milik abang. Ati keto ati mungkin ati. Beriku ya gelut kita ada. Oh, sing nyidang bernapas. Oh, sing ngenu-ngenu nah. Ah, wadat. Gunung Agung dan Gunung Batur. Siapa yang punya? Berpikir cang tan. Adi ngaba Gunung Agung Gunung Batur? Oh, kéngkén maksudné nganti ngaba Gunung Agung Batur. Oh. Kebit cang uli seprai to. Oh, nggih. Oh, ternyata né orang. Adi Gunung Agung. Gunung Agung Gunung Batur berarti nyonyoné kan lantangané ya. Gunung Agung. Gunung Agung sih, Gunung Batur sih, sih gitu. Ah, nak mula kéto konén juangé cara gunung data-data oké juang ngono ilih nyonyoné. Ayo. Kodong kéto orang ngenu-ngenu boleh mana mirip. Nah, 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 ngenu nang nih. Dompet ini siapakah yang punya? Cang itu cang anu. Pesu jauh lé tanu. Aduh. Sangkala. Sangkala kén. Dompet misi bako. Lompo ya to kan urus sekato yang Roma. Bakal mau kita sing nganten tiba ngelah panak ben. Nah. Awaknya apa bedané panak lo jak panak wani? Pecuru bayi. Yén pecuru bayi, yén panak muani berarti ngaba kéto. Ah, kéto. Nah, ngaba tabia. Ngaba tabia. Yén ané lo ngaba cobék. Sing. Menapi? Yén pecuru cenik né, Ti. Yén panak lo to paling banteng uli mara lekad. Tiban tengah gé manyonyo bebelas. Oh. Nah, lo to. Yén panak muani? Kanti ogel giginé nu lagi. Itu perbedaan to. Oh, yén pakéto ngadén ngelah panak muani. Ah, to, bo sangkal jani bo kéné. Sebenarnya yang kan masemeton ngajak dua, imbok yang na sayang sajan kén yang. Nika sampun man-man mangkin Cokor I Déwa sampun wénten manggih ring daerah. Uling, uling ada sing pelih, uling limang dina sané mbok yang sing ten panggih. Nak biasane asal ba mbok yang ke salon, yang ajak ke salon. Men mangkin menawi ring gedongan menawi ten. Ijo ya ibun yang ini nah. Ah, jani kéné ban, adéné ibu takon. Nah, ida ibun Cokor I Déwa takénang. Jo sebenarnya mbok yang ini. Yang san titiang